Juliar markasalayku arnaqasiñaniwa. Jaqtañaniwa kurniwipalampi, aymar markasalayku arnaqasiñaniwa. Achachilasa sumaq ch'amchuristani, kuntur mallku 500 maraxiway mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pachakutix purini, pachakutix jakankiw. Kamisaki jilata kullakanaka, arunt'asiñäni. Aski jayp'ukipanay sasina, yasta jichhüruxa departamento de La Paz tuqinxa paro jay ukhamakarakiw ampi, kayukiwa sarnaqt'ataraki, yasta auto janiw jalt'kiti. Yaqhipa transportistas sistanwa particulares sarnaqt'ap jupanakarux, yasta mäkiwa katuntsinxa cinturonampi jawq'xapxaraki, jay uka utji anchitkama jilat kullakanaka, ¿no? Kamaskarakiñäni kullaka Carla, aski jayp'ukipan, kamisaki. Waliki, jallallakipan jilata Freddy, ukhama El Alto markan, kayukiw sarnaqt'at uñjasiwaytana, maymaya distritos tuqinakata, mututsa inas apayasiniwapxarakchi, bicicletanakatsa, waliw irnaqt'apxarak jilata Freddy, jupanakax ukat mutuxa, cruce Villa Adelat hasta Puente Bolivia, Puente Boliviakamaxa, khaysa Costanera sarki ukakamax 5 bolivian a 10 bolivians kurt'asipx mutunakax. Ya. Ukhat q'ipxart'awayapxi, uksatxa kunjamaxarakchi, pero ukhamawa sarnaqapxaraki, uñjt'anawaytan cruce Villa Adela uksa tuqinxa, mutunakaxa Puente Bolivia, Puente Bolivia, naya qhipax uñtasta autut saraski, janiw mutunaka kun sayrapxatana, ukham irnaqt'apxaraki. Aka cruce Villa Adela. Cruce Villa Adela. Cruce Villa Adela, ya. Hasta Puente Bolivia. Hasta Avenida Bolivia, ¿no? Ukhakama, ajá. Jay ukaw, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka, kamaskarakiñäni, kunata chharmant alwataxa, y hasta alwat purnuqtantan Cochabamba markatxa, y hasta tracasistana, ni aeropuertot mistunix jamaxatix, kunatixa, ni auto kunaxaraki, hasta paro ukampi, hasta mistantanxa, kasistanwa, kilómetro 7 jay ukakam policíax wali phuqapinïnwa. Jilat kullakanaka, ¿no? Kamaskarakiñäni, kawkitix avenida 6 de Marzo, uksansa ukhamarakiwa, yasta khitinakatix, yasta sistan ninkharasaskaytan aka transporte, ¿no ve? Sistan auto propio sistan, ¿no ve? Jupanakax autot sarapxi, yasta ukarux khuych'ukipxi, yasta yaqhipanaka kunas khuych'ukipta, tuqisiwinakas utji, yasta ukhamat jikthaptawinaka utjaway jilat kullakanaka. Kamaskarakiñäni, chasti jupanaka sapxiwa paro. El paro es contundente, es así. Pero janiy paro, yasta bloqueo jay ukay utjixa, ¿no? Autonakap apsxapxaraki, aka cruce Viacha jay ukanxa, yasta aka buses interdepartamentales, jupanakawa, yasta wal jark'antatxapxaraki, jilat kullakanaka, kamaskarakiñäni. Pero anchitkama, aka kayu jutatsaxa, sistanwa aka cruce Viacha, akakamaxa, yasta jark'antawinaka utji. Pero ukanxa, yasta uka mä botellaxa, lik satati, ron satacha. Jayk umxatxapxix, kullaka Carla. Tata choferonaka. Tata choferonaka. Yaqhipa uka tuqinakanan uñjt'anawayaraktwa, wal pilot jalanaqt'ayapxi, uksarak sara, hasta pini kun larurt'asipki ukhamataka, choferonaka, akhasum larurt'apxixa, sasin uñjt'araktan. Ukat jupanaka ukhamaw anatt'apxi pelotanaka, jach'a avenidanakax kun jach'a canchakaspas ukaru tukuyawayapxaraki, ukhamaw yaqhipa uka tuqinakan. Yaqhipa ukanakansti, akax inas cinturonakamp jawq'awapxarakchi, khitinakas automp sarnaqapxaraki, jupanakarus. Pero ukhamaw El Alto markan jilanaka kullakanaka, Ñaw suyatäkarak, askichäwix utjpan sasin, tantachäwiw utjan, sawayapxarakistu, ukaw suyatäkaraki, nachi uka tantachäwinxa, askichäwinakaxa ch'umstawayaspäna, mä amtaruki, qharür jan bloqueo utjañapataki. No, yas qharürumpi sapxiw, ¿no? Qharürumpi sapxiw jupanaka. Kamachkarakiñän jilat kullakanaka. A ver. Jumanakas, yas jawst'anipxaspay jupanakas, ¿no? Amuyt'añataki kullaka Carla. Kunjamanis, jupanakaxa nivelación mayipxix. Nivelación mayipx jilat kullakanak, ¿no? Nivelación de pasaje, 1.50. Pero, a ver, jumaxa cruce sistan aka calle 2 tuqitxa, y hasta 5:30-xa, 1.50 jay ukhaxiwa. Ukhama. No, naya mä pasajerjamar, a ver, 1.50, a ver, pasaje, ya está, kawkhakamasay jilat. Jichha nayaxa aka kaysa Senkata, y hasta Ventilla, ukhakamaxa, 2 bolivianos, jay ukha. Jichha yaqhipanakaxa, aka sindicato Eduardo Avaroa sistan, khitinakatix Placita de Lustrabotas, aka calle 2, jay ukat jutapkixa, hasta Kiswara, urus urpacha, alwas alpachaxa, 1.50 jay ukhamaw, ¿no? Jilat kullakanaka. Pero kawkharus nivelación mayapxaraki, ¿no? Mä sistan mä pasajerjam. Pero, jumas kawkhakam jutaskataxa, ya está, 1.50 payllat. Yaqhaxa, aka sistan Puente del Arquitecto, jay ukata, ya está, saraqani Avenida América, akaxa estación, sistan gasolinería Loza, ¿no? Surtidor Loza, ya está, Primero de Mayo, jay ukhakamaxa, qawqhasa, 1.50. Urus urpacha. ¿No ve? Urus urpacha. Nivelación qawqharus mayipxi. Ukaw jiskt'asipxaraktana, nivelación, yaqhipanakax ukhamat amuyt'araktan, yaqhipanakaxa, sapxipi thiyaqanakan jakirinaka, áreas rurales jistanwa, distritonakasax El Alto markantkiw jilata Freddy, jupanakax khuskatat mayt'apxi nivelación utjañapa. Nayax Ceja El Alto markaruxa purintwa hasta con 10 bolivianos, purinipta sapxiwa. Pero jupanakaxa pasaje único utjan ukaxa, nayax 1.50-ki hasta Cejat saltawaxaxa hasta distritoxamax purt'xax walikini, sí. Jani trameajinakax utjanitix sasinwa qhanañcharak. Pero jumaxa, ¿yawstat ukaruxa? A ver, pasajerjam. Inachay utjaspa, pasajero ucht'asiñäni. ¿No ve? Jilata Freddy, nayax jaysirist, pero siempre y cuando que me cumpla el transportista. Pero ¿puede cumplir? Eso es la desconfianza. ¿No ve? No creo. No va a cumplir, pues. Jani cumplkaniti. Ya, nivelación, ya tantachäwin, 1.50. Mañana ya no hay trameaje. Ukhama. Pero janiya ukax utjanitixa. Ukhama. Mä, ya está, choferoxa, ya está, filar mantxanixa. Jumaxa, ya está, muna jan muna saraqt'awayxatay. Filanqchixay, apuratarakit, jay ukaw. A ver, jawst'äwinak katuqt'añäni. A ver, janir jawillt'atanakar katuqt'kipana, jawst'äwinak katuqt'añäni, ukat jawillt'atanakar katuqt'arakiñäni. Jilata Jorge, mä qawqha aruma, jumankiw aski jayp'ukïpanay arsusinkakima. Iyaji, kullaka, jumaraki, jilata Jorge, aski micrófono mayt'atamata, mä pasajerjam, mä peatón. San Roque, mä jak'ast extrankati San Roque ukham. San Roque Cejacamaxa, kunapachatix doble viaje luraskä Río Seco a San Roquexa, naraki uk ch'amanchawarak, aka radioraki yanapt'apxisa, gracias. Nayra alcaldenak, nayra gobernadornak jani amtaskan, mimar khuri mimara ukxa qallantawayxi, jumanakaw yanapt'awayapxisa, kuna horas tukusxan San Roqueta, Río Secocamaxa. Waljan walja tukuyawayapxi uk, pero faltaskiw. Extrankata Cejacamaxa, ukhamarakwa, porque alayanak muyupxän, ¿no ve? Nax ukhan qamas, extrankan qamasirak San Roquin. 3 bolivianos anchutkama. Janiw ukaxa, nax ukaxa tukuyxan ukat luwaqchinixsa. Ukat janiw uka luwaxawaykita. Nanakax San Roqueta, Oreja-Limonkamaxa 2 bolivianos. Ichaxa, trameasti larxapxas, aka qhipama tiemponakax. Río Secokama, uka puentekamaxa 1.50. Yasta ukaru descarga. Ukacha, jayp'unakaxa, lo mismo que Cejat cargantaway hasta extranca. Ya, uka puente Río Seco, terminal, ukaman jaqan 1 boliviano, cruzaraxa, San Roqueraxa 1.50. Y 2.50, que hora de pico. Pasajero aguantata. Mayaxa, na, alaytaq makat'arakta Valle Hermoso, anchit Juliana Pasa, sañan, Valle Hermoso. 4.70 minibús, 4.70 rojo y 4.70 negro. Mayska uchitaxa utji parada 4.70 negro. Uka sarxat'anawayt hasta Cejacamaxa, y directoxa, y 2.50. Ya, jaypach alayaraki, ¿no? Con Valle Hermoso, Juliana Pascua alayanaka, jaypach alayaraki. Uka alayaraki, parado wakta, línea 470 negro, 470 rojo. Covid como may, 470 rojo, cuando alayka makatixna, 470 negro na, covid na, utjaraki, makatapunirak. Ukatxa, a ver, icha mä lonta tiene jamate ukanakax yatxatxarakiki. Uka Valle Hermoso sarxatanwaytanxa, y cruce, ñan Avenida Juan Pablo Segundo jikxatanxa, uka ukanaxa, cortasxatxi 1.50. Ukat ukhata, uka satay cruce Bellavista. Taqi uñjapxi. Más avenida makata Héroes Gas. Ukhatxa, 1.50 yaqhaxaraki Río Sikkama. Aka puente Río Sikkama. Ukhata puente Río Sikkata siyakama. Ya 1 boliviano, 3, 4 boliviano, así. Ukham todavía cortat, aksat lurxapxi. Ukanaka armasipxaspati, jani armasipkaspati. Inamayayta irxatit, irxatit, sasasasipkixa, ukhama yat'atäpxiwa, ukhamakipunista, maymayt'awayista, tarjetanaka, a ver, uka Valle Hermoso, hasta Chilcama, jawja tiempot puriñapas. Ukhamakpun mä k'uta sujitxatäxaspax kaysa Santa Cruz markankama. Janitix ukhamäkanixa, inamayaw parlaskix markachirinakas, alcaldesapas, inamayaw 2 boliviano, 3 boliviano, akanakax transportistanakax lunchatiwixan yat'atächixaya ukanakaxa, ukhamakipuni markachirirux qullq apsuskstani, ni markachiris fijo arxatañapax, janiw ukas arxatkarakstut. Ukat mä amuyt'awayista, sataka Jorge Caleta Quinzay. Jorge, jallallt'atäta, ukhamat jawsant'aniwayiri, ukat jawst'äwinak katuqt'askañäniwa, jilanak kullakanaka, mä qawqha k'atanak arst'asiniwayapxät sañän, pero jawillt'atanak akankapxarak jilata Freddy, jupanaka, jupar katuqt'añäni, pachaw watipxarakispa, pero jupax sarant'awaxarakispa, jani auto utjchitix, ukat kayuki k'umuwaxarakinampi. Khitis akankaraki, docente de la carrera mecánica industrial de la Facultad Tecnológica de la Universidad Mayor de San Andrés, jilata Wilfredo Espinosa, jupaw akankarak jilanak kullakanaka, jupampiw aruskipt'arakiñäni, akaxa jawillt'äwinakaw utji waynuch tawaqitanakaru, yatiqt'apxañanakapataki, khitinakas yatxat'añ munapxi jupanakar sasinwa jilata Freddy qhanañcharaki. No, ay ukawa yasta purt'aniraki, kukitay jilata Wilfredo, docente de mecánica industrial, ¿no? Wayn tawaqunak. Yasta yatintañ munapxätaxa, yasta ist'apxam, ist'apxam sasin. Bueno, hermano Wilfredo, muy buenas tardes, bienvenido al programa. Muchas gracias, hermano, hermana. Aquí yo estoy visitando el programa. Quiero agradecer de gran corazón por haberme aceptado esta visita que he estado esperando desde hace mucho tiempo. Bueno, no, es una mentirita. He estado siempre con las puertas abiertas en el programa. Gracias, bueno, hermano, se vino marchando. Sí, no hoy haciendo protestas, sino sí, justamente, caminando, ¿no? Hermano, hoy estamos haciendo un poco de maratón, hemos hecho un poco de ciclismo, de todo, ¿no? Al mal tiempo, buena cara. Yo creo que en este momento la coyuntura del momento es el tema del paro que se está llevando a cabo. Y entre tanta mala noticia, ¿no? Yo vengo aquí a hacer una invitación muy, muy fraternal a las señoritas y jóvenes que están en etapa de estudio, de intentar ingresar a alguna carrera que quizás al momento no tienen decidido todavía estudiar los jóvenes. Nosotros representamos, mi persona representa a la carrera de mecánica industrial de la Facultad de Tecnología de la Universidad Mayor de San Andrés. De esta forma, nosotros queremos hacer extensiva primeramente la invitación a que puedan inscribirse al curso prefacultativo que termina este 18 de agosto, ya que se amplió una semana por los temas coyunturales que estamos viviendo. Y también quiero mencionarles a los jóvenes que quizás se preguntarán en qué consiste esta carrera, ¿no, hermano? Entonces, yo quiero decirles de que esta carrera, como su nombre indica, mecánica industrial, se refiere básicamente al trabajo en el área mecánica o en las áreas mecánicas, pero desde el punto de vista de las nuevas tecnologías. Vale decir, nosotros como carrera al estudiante que una vez apruebe el curso prefacultativo, primeramente les otorgamos un título a nivel técnico universitario superior. Luego, esto nos lleva 2 años de estudio. Luego tenemos el título de licenciatura en mecánica industrial. Este título de licenciatura en mecánica industrial es equivalente, por ejemplo, la Universidad Mayor de San Andrés, dentro de sus 13 facultades, tiene 54 carreras. Las 54 carreras otorgan este nivel académico, que es la licenciatura. Entonces, de igual forma, nosotros no estamos exentos a esto. Les otorgamos este nivel profesional en mecánica industrial. Y luego de eso, tenemos muy pocas carreras dentro de la Universidad Mayor de San Andrés. De las 54, si no me equivoco, somos menos de 10. La cantidad de carreras que otorgamos la maestría terminal en mecánica industrial. ¿Qué quiere decir esto? Por ejemplo, cuando uno, después de obtener el título de licenciatura, busca una especialización que se llama maestría, normalmente tiene un costo de aproximado de 30 a 35 mil bolivianos en cualquier instituto o institución privada o en cualquier universidad. Nosotros, como carrera, tenemos la posibilidad de otorgar al estudiante, una vez que culmine la licenciatura, hacer 2 años más de estudio y obtener el grado de maestría, ¿no, hermano? Entonces, esto para nosotros es un gran logro, es algo nuevo que hemos logrado como carrera conseguir, digamos, dentro de las posibilidades que nos permite la Universidad Mayor de San Andrés. Entonces, esta es una herramienta tan importante que hoy en día nuestro mercado laboral se compite tanto que ya tener, lamentablemente, un título de licenciatura quizás ha quedado ya desplazado por estas nuevas especializaciones, ¿no? Que día a día vemos en las universidades, más que todo que son las privadas, están en ese constante, digamos, formación hacia los jóvenes. Entonces nosotros no hemos querido quedarnos atrás y otorgar este nivel de licenciatura. Aparte de estos títulos que acabo de explicar, la carrera consiste, por ejemplo, voy a dar un pequeño ejemplo. Cuando nosotros hemos atravesado la pandemia, que es el COVID, organizaciones muy internacionales, grandes a nivel mundial, como es la OMS, la OPS, han recomendado a instituciones educativas como universidades, colegios, que implementen sistemas de climatización en sus ambientes. ¿Esto qué significa? Significa, por ejemplo, cuando nosotros viajamos en una flota, dicen, ¿no? Sistema climatizado. Eso significa que el ambiente dentro del interior de la flota tiene que estar con un aire a una buena temperatura, un aire renovado. ¿Por qué renovado? Porque las personas que están dentro de la flota están respirando el mismo aire. Entonces, eso significa un sistema de climatización, renovar el aire en dos aspectos fundamentales. Primero, calidad de aire, el otro, la temperatura del aire. Entonces, por ejemplo, es algo tan pequeñito que les explico, que nosotros como carrera llegamos a formarles a los jóvenes como una especie de especialización, así se llama. Tenemos varias especializaciones en el área técnica, en el área de la mecánica. El ejemplo que les doy es algo nuevo que no se está viendo en este momento en nuestro país, tampoco en Sudamérica, que son los sistemas de climatización. Los sistemas de climatización, vuelvo a repetir, es una nueva, quizás ya aparezca una carrera, inclusive en alguna universidad privada, que nosotros siempre llevamos, estamos siempre a la vanguardia, digamos, de nuevas tecnologías. También puedo explicarles de que la carrera de mecánica industrial nos permite formarnos en una especialización denominado diseño mecánico asistido por computadora. ¿Cómo es esto?, dirán. El diseño asistido por computadora es diseñar en computadora un objeto cualquiera. Puede ser un engranaje, puede ser un bolígrafo, y que nosotros en la institución, en la universidad, en la carrera, tenemos impresoras en tres dimensiones. ¿Qué quiere decir? Que estas impresoras en tres dimensiones nos logran efectivizar lo que hemos diseñado en la computadora. Entonces, hacemos realidad desde la idea del alumno hasta la ejecución de la parte que hemos diseñado. Entonces, son tantas cosas que yo quisiera explicarles a los jóvenes y señoritas que se animen a estudiar nuestra tan bonita carrera, aparte de ser una carrera muy noble. Yo conversaba con colegios que hemos estado visitando en la ciudad del Alto, yo les explicaba, me decían: "Pero ¿podemos salir al exterior?". Y yo les decía: "Claro que sí". A diferencia, por ejemplo, no es por hablar mal, pero una carrera de derecho en nuestro país, Bolivia, sí es totalmente, digamos, convalidable sus asignaturas, la profesión. Pero un profesional en derecho, lamentablemente, no puede salir al exterior y ejercer. ¿Por qué? Porque las leyes bolivianas son muy diferentes a las del exterior. Entonces, desde ese punto de vista, las carreras técnicas, no lo decimos nosotros, sino instituciones a nivel internacional, nos indican que las carreras técnicas son la tendencia, la nueva tendencia a el crecimiento de un país. Y por ese motivo nosotros, al ser una universidad estatal, estamos haciendo la invitación a este tipo de profesión, a estos jóvenes que se animen a estudiar esta carrera tan noble que nos abre las puertas hacia el exterior, hermana, ¿no? Entonces, hermano Wilfredo, aquellas personas o aquellos profesionales que van a terminar de esta carrera, ¿cuál es la área de trabajo que ellos obtienen, hermano? Hermana, actualmente nosotros tenemos nuestros profesionales egresados, titulados de nuestra carrera. Varios de ellos tenemos trabajando en las industrias de los yacimientos, vale decir, YPFB. Empresas tan grandes que son parte de YPFB necesitan técnicos, técnicos tanto en el área mecánica, electrónica, electricidad, y somos parte de esa estructura de profesionales que nosotros los podemos otorgar. También tenemos profesionales trabajando en empresas mineras como ser nuestra empresa grande que está ubicada en la ciudad de Potosí, que es San Cristóbal, ¿no? Que es una empresa líder en minería a nivel Sudamérica, es una de las más importantes. Ahí tenemos personal nosotros, o sea, nuestros profesionales trabajando, ejerciendo la profesión. Sin irnos muy lejos, aquí en los teleféricos, que hoy está siendo tan bien utilizado, tenemos personal de nuestra facultad, de nuestra carrera, haciendo labores de mantenimiento para que estos teleféricos puedan funcionar de una forma garantizada y continua, ¿no? Tenemos personal que está trabajando detrás de las cabinas, haciendo que todo funcione de forma correcta. También tenemos gente trabajando en empresas privadas como ser Soboce, Vita, en la papelera, en Coca-Cola. O sea, nuestro mercado laboral quizás no sea de los más vistosos, pero son mercados en el cual nosotros siempre estamos presentes porque tenemos que realizar trabajos de mantenimiento, trabajos de dirección, de organización. Entonces, ese es el nivel y ese es el campo laboral, hermana, que nosotros podemos desempeñar. Bueno, hermano, ¿no? En este momento, por ejemplo, los jóvenes deben estar preguntándose, ¿no? En esta, por ejemplo, esta nueva carrera, que es la mecánica industrial, ¿qué temáticas o qué materias es lo que más entran acá, por ejemplo, no? Sí, hermano, gracias por la pregunta. Inicialmente, el curso prefacultativo que va a iniciar a mediados más o menos de este mes, entre el 20 y 22, el curso prefacultativo dura 3 meses. ¿Qué implica el curso prefacultativo? Es simplemente una nivelación a todos los jóvenes que vienen de diferentes colegios. Vale decir que se llevan asignaturas como ser física, matemática y química. Se hace una nivelación, dan un examen y los que aprueban el examen ya pasan directamente al primer semestre del 2024, que inicia en febrero del mismo año. Entonces, esas son las tres materias que se llevan en los cursos prefacultativos. Pero cuando uno ya está en carrera, nosotros, la carrera cuenta con asignaturas variadas, como ser materias básicas y materias de especialización propia de la carrera. Entre las materias básicas se continúa con el avance de física, mate y química. Pero como nosotros somos una carrera mecánica, hacemos énfasis mucho a lo que es la física y la matemática, y no tanto hacia la química, porque la química es un área en el cual tenemos otras carreras dentro de la Facultad de Tecnología que también se inclina mucho a la fortaleza de la química. No, así es, hermano, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka wayn tawaqunaka. Aka carrera tuqinxa yasta, khitinakatixa yasta, física, mate, química, ¿no? Jay uka yatintapta jumanaka qillqt'asi, yaqhipanakaxa yasta, wali yatintapxix, ¿no? Física, ch'ikinaka utji, ¿no? Física taypita, matemática, química. Pero jilpach jilpachaxa, yasta, física, mate, ¿no? Matemática jay ukawa apnaqtati, yasta. Ukatxa, yasta, yaqha asignaturas, ukanakas utjaskiwa, sasinwa jilata Wilfredo, jupas qhanañcht'aniptam jilat kullakanaka. Sarant'awayañäni, yasta, mä mecánico industrial, ¿no? Yasta, ukhama askispa, yasta. Jasaki kuna maquinanaksa, yasta jiwasanaka askist'araksna, ¿no? Ukhamay, ukhamay chiqas, yaqhipanakax yanapt'anak mayiskaraktan, askitach yatkaraktan. Yatxat'añän ukhapiniw kunasa askinjama sarantat utjarakïn, ukhamatwa jilata Wilfredo Espinosa, jupax willt'apxaraktam, hermano, ¿cuándo ya empiezan? Bueno, ya han empezado las inscripciones, tenemos una tolerancia, ¿cuántos días más? ¿Qué requisitos deben traer aquellos interesados? Gracias, hermana. Sí, esta parte ya final para completar la información. Yo quiero aclarar a los jóvenes que ya estamos culminando, como vuelvo a decir, el 18 de agosto termina la inscripción para los cursos prefacultativos. Los requisitos para aquellos alumnos que ya hayan terminado el colegio es básicamente el certificado o el diploma de bachiller que nos otorgan los colegios, más su cédula de identidad y un certificado de nacimiento. Básicamente esas tres son las más difíciles quizás de conseguir. Luego nos piden fotografías, que todo ello ya es un poco más complementario. Pero lo más importante, vuelvo a repetir a los jóvenes que ya han salido del colegio, tienen que presentar eso. Pero aquellos jóvenes que hoy todavía cursan el último curso, valga la redundancia, hermano, pueden inscribirse a este curso prefacultativo siendo alumnos todavía esta gestión, ya que el único requisito que se pide es la libreta correspondiente al primer trimestre, digamos, que se ha aprobado en esta gestión, o hasta el segundo trimestre, y luego se complementa el diploma de bachiller. O sea, no están limitados ni los que han egresado ni los que están por egresar. Ambos pueden inscribirse. Yo quiero darles un número de celular propio para poder informarles de forma más efectiva y más amplia con respecto a los requisitos. Entonces, yo quisiera que apunten el número de celular, el 720 633 44. Repito el número 720 633 44, que es mi número personal para que podamos nosotros extenderles una información más certera y más amplia para cualquier interesado. Así que, hermano, hermana, yo muy agradecido por haberme recibido en el programa. Espero que no sea la última vez que esté por acá, ya como he podido ser parte, voy a estar más seguido para poder hacer la invitación correspondiente. Muchas gracias, hermana. Gracias. Hermano Wilfred, antes que se vaya, ¿no? Por ejemplo, ahorita, digamos, los jóvenes ya deben estar indicando que, pues, yo quiero ir a hacerme inscribir. ¿Dónde deben venir, no? ¿En qué lugar están inscribiendo, no? Para irnos. Así es, hermano. La inscripción básicamente es todo por internet, ¿no? Vale decir, se tiene que generar un código, un código que se denomina CPT. Es un código que nos abre la posibilidad de hacer un depósito bancario por única vez, que es para la carrera y para la Facultad de Tecnología, de 600 bolivianos que se tiene que ir a pagar al Banco Unión con este código CPT. Una vez adjuntado los requisitos más este depósito, tenemos que pasar por la carrera, que estamos ubicados en la avenida Arce, entre avenida Arce y avenida 6 de Agosto, a la altura del ex Hotel Radisson, exactamente en la Plaza Bolivia. Ahí está la Facultad de Tecnología. Ahí existimos nueve carreras, y dentro de las nueve carreras está la prestigiosa carrera que es mecánica industrial, a la cual ingresan por cualquiera de los dos accesos, bien de la avenida Arce o de la 6 de Agosto, preguntan al policía y él les va a indicar dónde es la dirección de la carrera, ya que el campus universitario es bastante grande, es muy difícil en este momento de indicarles exactamente dónde estamos. Pero llegan ahí y van a preguntar al policía, repito, para poder llegar a la dirección de la carrera mecánica industrial, hermano. ¿No? Askiwa jilat kullakanak sarant'awayañäni, yasta jupanakax jikxatasipxi aka avenida Arce y avenida 6 de Agosto, ¿no? Jay ukana, ¿no? Plaza Bolivia. Wali uñt'ata uksa tuqiniya ex hotel, wali hotel uñt'atana Radisson. Radisson, jay uka, ¿no? Jay uka uñkatasinki aka carrera. Jay ukar mant'asimpkakita, wayn tawaqünak jiskt'asiñ munapxata, a ver, kunjamapunis taqi ukanak. Jan ukax jawst'apxam, yasta niyawa jakunak churaniwayaptam, 720 63 34 4, jay uka, ¿no? Yas licenciados, están ahí, juparuwa jawst'apxata, yasta jupa qhanañcht'apxarakita. Jan ukaxa sarant'awayapxam, ¿no? Jiskt'asin. Janiwa yas jiskt'asipiniñäni, jani amukixa yas kawkharak ukham k'umunaqañäkitix kullaka Carla. Ukhamaw, jilanak kullakanak, waynuch tawaqitanak, khitinakasa yatxat'añ munapxarakta, purt'añäni, aka pachpa Universidad Mayor de San Andrés, niya qhanañcht'awayapxiw, direcciones ukanaka, ukhamat yatxat'äwixa utjañapatak. Yatxat'äwixa janiw qurpanïkiti, yatintawinakamp sarantakipiniñän sañäni. Hermano Wilfredo, muchísimas gracias, hermano. Gracias, hermana. Muchas gracias y me estoy muy agradecido y también a la vez muy, muy alegre por haber llegado a aquellos jóvenes que quizás no se encuentren en el área urbana, ¿no? Puede que nos escuchen en el área rural, que también, por supuesto, están muy bien recibidos en la carrera, tanto varones y mujeres. Y quizás me olvidaba la última parte, nosotros como carrera tenemos una relación muy directa con instituciones que pueden hacer el ingreso directo. Vale decir, existen institutos como la Pedro Domingo Murillo, por ejemplo, que ellos pueden ingresar directamente a nuestras carreras. Sin dar exámenes. Sin dar ningún examen. Entonces, todo ello, por eso les daba el número para que puedan consultar si es que hay interesados. Inclusive este año, para el año que viene, el 2024, la universidad, gracias a nuestro rector, ha posibilitado el ingreso directo a todas las carreras, aquellos bachilleres que se destaquen en sus unidades educativas, ¿no? Que sean los mejores bachilleres y que puedan tener el acceso directo a nuestra universidad. Antes no se daba, es más bien que nuestro rector de la Universidad Mayor de San Andrés ha abierto las puertas para una forma de premiar a aquellos jóvenes que se destacan en los colegios, hermano. ¿Desde qué nota más o menos los jóvenes podrían de ingresar directamente a las carreras que ustedes ya han mencionado? Sí, hermana, mire, hermana, yo la verdad ese dato exactamente no tenemos, pero esto es un proyecto que lo está manejando el rectorado de la Universidad Mayor de San Andrés, y nosotros no tenemos esa información tan delicada que es de parte de la administración. Pero me adelanto en decir de que al año va a haber esa posibilidad, pero esta posibilidad se abre en todas las carreras, en las 54 carreras que les mencionaba de las 13 facultades de nuestra universidad. Muchas gracias. Waliki. Gracias, hermana, gracias, hermana. Walik sañäni ukhamax, waynuch tawaqitanak jawillt'ataptaw, taqinis qillqant'asiniñän mecánica industrial uksa tuqirkiam sañäni ukhamax jilanak kullakanaka. Ukhamaxa, aka Universidad Mayor de San Andrés uksa tuqinxa, amthapt'añän pasiri urunakanwa mä yatiyaw tuqi, jan ukax mä tantachaw tuqiw, jayst'awayapxaraki. Khitinakasa estudiantes destacados, primer alumno istanampi, mä unidad educativa uksa tuqin utjarakixa, chiqaki mantant'apxaspana, akaxa carreras tuqinakaru. Maymaya carreras ukanakaw jist'art'ataraki. Anchhitpachanxa ñapuniw jupanakaxa, akaxa exámenes wakichasipxaraki, exámenes, akax jistanwa de dispensación, exámenes de prefacultativas tuqir mant'añatakisa, jall ukhamat. Jichha ukhamakipanxa, khitinakasa waynuch tawaqitanakaxa destacados jistan, wali primer alumno, wali yatxat'atanakaxa, chiqakwa mantant'apxani carreras tuqinakaru. Uka wali askiraki, inachay ukanakax phuqt'asispana, Universidad Mayor de San Andrés uksa tuqina, 54 carreras ukanakaw utjaraki, jilata Freddy. No, jay ukawa kullaka Carla. Niyawa, directores jupanakañax chhijllxapxiw, ¿no? Khitit nayra, nayra qata, y hasta alumno destacado ukaxa, sutipax apayatanisi, ni hasta universidad tuqi. Jupaxa, Chhijllasqañapaw, kuna carreras mun estudiañ, yatxatañ mun. Jay uk jilat kullakanaka, jay ukaw directores jupanakañawa, ya akax payir semestre jay ukankapxiwa yatiqaña utanakan wayn tawaqunakas. Jay ukhamat nayraqataru sarant'akipuniñäni jilat kullakanaka, yatintawinakaxa jiwa qurpawa sapxi, ¿no? Ukhama chiqas jilanaka kullakanaka, ukhama yatint'añäni istanampi, yatintawinakat makipakipiniñän kawkharus jilata Freddy. Arusiskayätanwa transporte público uksankirinakawa, hasta pin pasajenakax utjpan sapxi. Pero ukampirus jilata Freddy, jichhürux aruskipt'anawaytanwa, jilanak kullakanakaxa, yaqhipanakax iyawapxiw. Sapxiw, la gran mayoría están de acuerdo con la nivelación de pasaje. Mä paninikjamakiw jayst'anawayistu, janiw sasin, pero khatxa taqikuna irxatchix, repuestonaka irxatxarak, nivelasxañapachaki, pero napaxarakistxa, na arumanakapaxapin 1.50, 2 bolivian, pero que se nivele, pero que no se incrementa. Choferunakax jiskintawaniwayta. Janiw jist'anat, porque choferunakaspa, ¿no? Yasta jupanak, jis, jis, sasin. A ver, markachirinakar jist'añän, a ver, askispati aka nivelación jay ukaxa, janicha jilat kullakanaka. A ver, kamsaptas jumanakax, ¿no? Chharmant alwatax anchhit uñjastan kunjamas jutantawaytanxa, yasta ch'usakipuninaya, sistan aka avenida 6 de Marzo, anchhit urasan. Jay ukanx ukapi mä jilatax yasta autompi jalasinkatanxa, ¿no? Ukax público, jay ukhamay taxin, yasta ukar saraqayapxi, yasta may jawq'apxi ukham. Jilat kullaka. Maynik yasta ukatx kun kawksa sasin yasta may choferunak qal aptasipxi, yasta qalampi liq'xapxara. Policiapanakas utji, policianakaruxa qalampiw alisnukupxarak, sistan aka cruce, kawkitixa Viacha jay uksa tuqin. Alxt'asirinaka, alxt'asisipki. A ver, juma jilata, kullaka, kunjamaspas. Askispati aka nivelación, pasaje irxatäwixa, ukhamat chhaqaspati aka trameaje ukaxa, jay ukar jayst'anipxasma, ¿no? Akax mä pasajero, mä peatonjamaya kullaka Carla. Yaqhipanakina sapxarakstana, kawkit phuqhapxanix sasin, pero autoridades municipales, autoridades del tránsito, jupanakay phuqhayapxañanakapax, mä amta utjchin uk jistanampi. Amthapt'añäncha, Chukiyawu manqha markan ukhamanaw mä pachanxa, hasta 1.50 pallt'atanampi, 2 bolivianos, nivelación de 2 bolivianos, jikiwayapxiw tata choferunakax. Pero ha habido condiciones, mä akaxa, ñamak sakhuwinaka utjan, denunciapxañanakapatak vecinonakan. A ver, jilata, kamisaki, ask'aypukipan, jallalla, hermano, adelante. Ya, ya, chiqancha, aka transporte tuqit, churukamaxa, chufrunakaxa, munañparu lurawi, kunti munti apukham, ya, kunti mä combi lurt'asipxixa, punta, punta, 1.50 anxa. Janiw ukax phuqhaskiti, ni kunakipan. Mä jak'a lakin uqawi ukhanxa. Federación, subfederación, kunampinxa irnaqayapxi. Por ejemplo, aka provincia Aroma, Patacamaya tuqit parlta anchita markachirïkaspacha, pero ukhamaru kirastan miembros de centrales agrarias, provinciales, ejecutivos departamentales. Nayra, na kunakar katuqsi gobierno tuqin ch'ukiñankiwa, markachiritxa, janipini sirvixiti. Ukat kunat, pobrex kunanpis jakanix, jani empleo utjiti por parte del Estado, del gobierno, jani kunanpis jaqix, pobreta, ñaño, hermanos. Entonces, kamachascha transporte, nasa autonomía tirak. Gas ka, estanwa, todo el día 12 bolivianos aguanta. Ya, ukat kamachapxispa, aka, por ejemplo, doble tramo luraskan Patacamayatxa, desviankapxän, ukatxa, wal provincia, 12 bolivianos, ukaru estableciwi, miembro provincialanakaruxa, ejecutivonakaruxa, katuqt'asiñaw gustarak, ya katuqt'asixa, jani kamsayasas. Entonces, kunjamanktansa, markachirixa, janipiniw, exprimitakipiniskayäniwa por parte de qamiri, ukanakax pobreka, pobreka, sintillakiru puriñän, hermanos, irxatasipinixa, pasaje contraen, campotki, janipiniw khitis amtaskiti. Khitis churu, mä, sas mandix. Khitis ukham irxat. Hasta pach jilat, jay ukay, ¿no? Ya, provincias tuqinakat kullaka Carla, ¿no? Provincia tuqinakatxa. Kuna festividad utji, sista ukatxa, ya hasta feriados, jay ukanakas utjixa, mäkiwa pasaje irxatayasipxi, ¿no? Mäkiw irxatayasipxi, sañäni, ya hasta 12 bolivianos, 2 bolivianotxa, ya hasta 15 bolivianos. Ukapachasti, munxa, munaw jumaxa 15 bolivian payllatax, porque jumaxa sarant'amanchixay provincias tuqiruxa, jay ukaw utjix. Pero ni khitis kamskitix uksa tuqitxa, ¿no? Jani kamskit khitis, irxatasipxani, nana, jani irxatawinaka utjañapäkitsa, sí. Jay ukaw. Pero akchaxa, mä convenio uka utjaspa, firmt'ataspa, jay uka jilat kullakanaka. Alcaldía uksankirinakata, jupanakat, uka autoridades jupanakat, hasta akham uñjt'iri sarantapxas. Hasta mä ur, pä ur, kimsa ur, ya semana sañän, semana uñjt'apxani. Jay ukat jayrasxapxani, jani sarxapxanitixa. Hasta ukaruxa, tramay ukas inas utjarakichispa jilat kullakanak. Jay ukaw mayax. A ver. Mayasti, askirakispaysa, kunati repuestonakaw q'al fregasixa, llantanakasti, irxatawayiwa, sasina. A ver, jawst'äwinak jilata, kamisaki, aski jayp'ukipan, kamisaki. Buenas tardes, jilata, naya aka Alto Patata jawst'asinki, jilata. Wali kullakita, aski jayp'ukipan, ay, arst'asinkaki. Naya, a ver, uka, este, tuqitxa, pasaje tuqit Arce y Montechor Luquillo sasin. Pero aka nayra mar patan akan ukax 1 bolivianokinay pasajes ukat 1.50 irxatayasipxix ukat, phuqhani ukar sas ukat, jani kawkïris phuqkitixa, naya aka Villa Ingenio uksat jawsan. Uka Valliviankamaki, este, autox sarix, Vallivian, Vallivian, Extrank, Extrank. Jani khitis siksaran munkitix, pä pasajemp sarnaqañawa. Janiw irxatkaspat pasaje, jan nayax acuerdo. Kunawskamarak ukham sarnaqat, janis wali, este, nakapxi jupanakaxa, uka choferunakax janiw phuqapkiti, phuqapxañapatakixa, uka 50 centavomp irxatatächinax, ukatxa, a ver, jani ukat sarnaqapchix, ukhamakxa jani Cejarux sarxapxi, 2 bolivian pagañapuniski Cejakamax ukat, cha ukamp irxatayasxapxan ukat qawqharak pagxañanis, jani walïkit jilat nayaxa, wal qulit uka choferunakatak jupanakax wal ganasitkix, janiw janix gankiti, janiw jisnati, taqikunaw irxatxi sasin. Pero yaqhip pobrenakasti, qamirinakañas pagaskani, mä 10 bolivianos pagasikspanay, pero pobresti, walja wawan wawanakaku kamachani, uka walillakix jilat, janiw jaqix igualäkiti, ukaw jan walïkit jilat, janiw pasaje irxatkaspat, ukaki arst'ani jilat, yuspagara. ¿No? Jay ukhamay, khitinakatix aka Villa Ingenio, Huayna Potosí, ¿no? Jay uka Villa Remedios, estante ukatxa y hasta Mercurio, jay uka alayanakanxa jakapxix. Jupanakasti jutant'apxiwa y hasta Valliviankam, Vallivianatxa yaqha y hasta minibús tuqitwa Cejar purnuqtanxapxarak. Jay ukaw. Yaqhip tuqinakarux uksa tuqinaka Final Castillos estanwa y hasta uksanakaruxa Alto Lima, aka Faboca, jay uksa tuqirux Trujillo sarixa, así están aka Ceibo, jay uka tuqit. Qawqhas pasaje, 2 bolivian. Pero ukaxa, y hasta jank'aki jalarakix, yaqhipanaka ukat jutant'apxarak, ¿no? Askiwa jilat kullakana. Pero, juma kunjams amuyt'ta, askipachati irxatt'aña, janirakicha jilat kullakana. Yaqhipanakasapki kunjamati kullaka Carla siskixa, jaypacha tuqinakan jakasipki, jupanakasapki, askiw irxatt'aña. Pero jani tramiaje ukax utjañapäkit. 1.50, ya está. Khaysa Villa Ingenio sañäni, jay ukata, Cejakama 1.50. Pero uka phuqhasispati, janit Valliviankam jutapxaspa, Vallivianat kutt'awayxap, chasti 1.50 paxan, chay ukatxa, kawkitixa Vallivianat Cejakama, yaqha 1.50rakixaspa. A ver, kamstas jilata, kullaka amuyt'awayañäni, niyawa pachasmak sarant'araki, niyaxa 10 k'atampixa 5 jayp'u pachani, ¿no? Jilata Cruz, José Cruz, Cruz José, kamisaki, aski jayp'ukipan. Waliki, jilata Freddy, jilata. Pasaje tuqit, a ver, aka manqhanxa. Jaypachay irxatxix 2 bolivianos. En cuanto mä pä cuadra, kimsa cuadra saltañänixa, igual pagamos. Pero utji mä lugar, khaynacha, Obrajes, uka teleférico amarillo, ukhakamay. 2 bolivianos. Ya, ukat juk'amp aynachar, Obrajes, Calacoto sarataxa, ya es 2.80. 80. Kursat ukhamaraki. Ukat jumatixa aka taypinak sarnaqañ munätaxa, ukax 2 bolivianos. Uk teleférico amarillkam saraskäta, hasta parada Pandisirkams puriskätaxa, igual 2 bolivianos tiku. Chax Alton juk'ampipiñas jist'artawayxix, wali jayanakaruy sarxix. Nayrax tranca, ex tranca Río Seco, ukhakamakirakïnay. Jay ukanakxa amuyt'apxañaparaki, a veces Jasi inakirakiy yaqhipax sarnaqañ muntan, janiw ukhamäñapäkarakitix. Porque ukanakxa anchhitax soluciont'añapax autoridadanak, chofernakas kunat, parar a parar, jichhax pararax kunawjas, sija, sija, awisax sijan trancariraxa, ukan ikiñaxi. Jay ukatay hasta aquí nomás. Jay ukax antes yaqhachix jani sijar purxapxas, khuri aynachanak sarxaspaxa, maysat maysar saraskaspay. Jay ukanakay planificañax, porque yalax ukhamak chuchuñänixa, choferanakax caprichasirakini, yaqhipax janirak irxatañ munkañäniti, nan janirak irxatañ munkax, me voy a pie, pues, kayuki sararakixa. Jay ukhamanak saraksnay, pero taqis amuyt'asiñän, taqiw manq'irirakini, yaqhipax wali qamirinakaw, puede ser, los choferes, pueden ser, a las 5 de la mañana, 4 de la mañana trabajapxaraki hasta las 11 de la noche. Ukanakas uñjatarakïchixay, janiw jalax ukhamakixay jiwasax parlkarakstanti. Entonces, jay ukanakax mä juk'a amuyt'asina soluciont'apxamsama, taqisa autot sarnaqirïtan. Sí o sí, patanakarus, patanaka nayra tiempo irxattawayxi, ya ukax ukhamarak sum aruskipt'apxi, mä solucionampixa irxatañarakiya, ukay anchhitax problemax. Ukak arst'awayrista jilata Freddy, yuspagara, qhipürkama. Qhipürkamaya jilata Cruz José, jupaw ukhamat amuyt'anira. Jay ukaw, ¿no? Chiqasa kullaka Carla churnakan. Askispaw saptan yaqhipanaka irxat. Khitinakati jayp'acha tuqinakan jakastan jay ukanak. Pero parada, parada jay ukaspay, ¿no? Mayni kullakat jawst'an. A ver, kullakar katuqt'añan. Kamisak hermana, aski jayp'ukipan jumankiwa. Aski jayp'ukipanaya kullakita, nayan sutixasti satawa Marta Benita Lavia, aka Camino Viacha, Nueva Tilata uksata jawst'asinksma kullaka, ukhamarak jallallt'añäni jilata Freddy, khititi Radio San Gabriel ukan irnaqt'apki ukanakar, ukhamaraki 20 provincias ukar arunt'atawa. Nayasti kullaka mä llaki sikikiw anchhit jawst'asinksma, aka mamitaxaw chhaqatax khaysa pasir 4 de junio ukhata, niya phaxsir, niya pä phaxsiruw sarxarki. Wali llakit janiw jichhakama uñstkiti kullaka. Kullakitaxa, janiti taqi ujanakti thaqhawayapta hermana, kunjamakisa Policía Boliviana uksa tuqinirus yatiyawayaptati, kuna yatiyawinaks katuqawayapta, kunjamakisa anchhitkama hermana. Janiw kuna yatiyäwis ukham taqi chiqa thaqhasipkaraki Radio Patrulla 110 uksanakas khaysa, vueltat khä jach'a ut uksarus purt'atarakiw, janipiniw utjkit khaysa avenida khaysa Ciudad uka Plaza Murillo uka callerus saratarakiw, ukankpachach janipiniw kunas uñaskit, inas kawksanakanx chhaqipin irptasxchi ukat. Nayax sirist más mejor kutt'ayanxapxitaspa, akham jawst'anipxitaspa numeror inas irpasipchi, janiw kawkhans uñaskitix, kawkitpi irptapxaspax, ukarukiw, uka, kamsitix mä tercera edad ukarux akujkapxix, ukaru akujipxaspax sapxarakitu, pero janipiniw ukans utjkit, inarakiw uksarus thaqsunitaraki, ukhamakit thaqhas wali llakt'ata thaqhasip, janipini ni kawksat Ciudad markas, Alto markas, wali jach'a markarakichi, janipini yatiskiti kullaka. Hermana, may kutim yatiyañän markachirinakaru, khitinakas uñjt'apxaspan, kullakax kunjam isthapt'atansa, qawqha maranisa, jupaxa suma yatiskit kawkhan jakatapa, kunjamsa hermana jumankiwa. Kullaka, nayanxa mamitaxax satawa Gregoria Alavi Vino, jupasti khaysa Tilat uksan jakan, jupat ukhat mistuwatan, ukat chhax janiw uñaskiti jichhakama, ukat khitinakach uñjapxaspa, jawst'anipxitaspa, jupaxa 66 año ukhama maraniw jupax, niya 67ru saraski. Niya janiw jupax suma p'iqit, sumapini jupax amuyunïkit, mäkitax awisaxa pantamukusiw, ukat inach khitinakach, khiti kullakanakach provinciar irptapxas, jilanakach irptapxas, janiw ukham irpxasiñax walïkit, kullaka, leyenakax utjarakchixay, ukat chhax vueltat jawst'asisink, janiw pasirinakas radiorux cuidkarak alcanzaniñ kullaka. Walikiw hermana, ukhamax inachaya kullakaxa, ñamakis aksa tuqita uñstxaspana, kullaka Gregoria sat uñt'ataw jupaxa, janiwa wakiskit ukhamat irpxasiña jilanak kullakanaka, akax yatiyañäni autoridad jupanakaru, jan ukax kullakarusa yatiyarakiñäni. Hermana, jumax phuchhapapachataw número celularama, janit amt'ayksnan kawkïris jawsant'anipxaspa. Sí, kullakita, nayan sutixax satawa Marta Benita Alavi, ukat número celularaxar jawst'anipxitaspa, 748 61 62 4. Mä numerorakiwa ukaxa, 712 20 247, ukham mä numeroxax utjaraki, uksar jawst'anipxitaspa, inach ukhamat kawkhankasikis, jan ukax policía tuqurus khitjaparaqapxitaspa, jan ukax Radio San Gabrielarus, jan ukax ukarusa, por lo menos, jayt'xapxaspa, ukat nax irptasinxiristxay, mäkitaxa wali llakt'atakiw, niya pä phaxsiruw sarxix, chhaqatapax janipiniw uñaskiti, mamitaxas isthapt'atänwa, mask polleritapa niya azulitjam, ukat zapatitoparakiw rosaditji, ukat mantitapax ukham azul medio plomit ukham, ukat mask'a ch'uxña away thantha awaytun, ukat lluch'itoparakiw medio cafecito, chumpaparakiw medio ch'uxñitjam, jas ukham isthapt'ataw jupax, flaquitpachakiw janiw ancha gorditakis kunas jisk'atañcha, jisk'atañchpachakiw kullaka. Waliki, waliki kullakita, yasta niyawa jakunak churawaytan, yasta jilatanakasa achikt'añän jilat kullakanakar khitinakati uñjapki, yasta maki yatiyañän kunatixa, phuchhapasa wali llakisirak. Waliki kullakita jawst'anta, yasta akharun jawst'anikita, jan ukax jalaniwayta uksa tuqirusa. Ya, jilata, inay ukhamanak parunaka sart'an, ukat qharjurpurunaka jalt'aniskarakirist, janikiwa wisax tiempo jutkit, wawanakarus ukhamax khithañarakit, ukat mäk'itas jan jutatäkarakit, ukat jalaniw yaw jilata Freddy. Waliki, yuspart'ataw kullakit sañäni, yasta. Pachakix kullaka Carla. Jumaxa kayuki sarawayxatax. Jaypachan jakarakstaxa. Jaypachanpin jakt, jumasti. Na aruma jalaskax. Aruma, aruma auto utjarakini. Utjani, ¿no? Utjani. Ukhamaw. Sarant'awaxañän jilanak kullakanak, nanakampisti qharürkama. Waliki. Radio San Gabriel Digital.